Kalonzo, Kalonzo, dukile ungame Kalonzo, agwana muni li kile Kalonzo, na moye li katukunyaba Ota mwana moi weta munda ungame na moi Kalonzo, tonduwi na mo makeka kwiwata makalwa. Nenua na Kenya ni mukulia na ngimura vya muza bodi Kalonzo, watize Kalonzo kuma kibiti, kuma mwaka wangilu mwema na gendana miongo nana na itano kuma alika kumbunge. Daizo kwatwa noko laula wenzi no idu. Watizo mianzu angi na moni andwele, na no mami noko laula wenzi no idu, na makutuwete mondo mazeo. Na yu anakenya ni mukulia muza bodi Kalonzo, na mukuibanga tuzunguke kila kaundi tuimanenge uzumbi. Tuma kwa Kalonzo tulike kwamba ingi, tumi noko loka bilo la wenzi no idu. Wama za bodi miaka mingi, mazitwa makuita maingi na uka kuna ngo Kalonzo magoni wagwi mubizi. Dukile ungame Kalonzo, na yuru wakinata ni ukulia uza bodi Kalonzo, na hilo ndinga duza bodi Kalonzo. Anginezi wa mudama duza bodi Kalonzo, ngawa na zongo duza bodi Kalonzo. Nairobi yonze county mweza bodi mubizi, Kaba nanjo duza bodi Kalonzo. Mombasa yonze county mweza bodi Kalonzo, Kitui county mweza bodi Kalonzo. Maza yonze Kenya mweza bodi Kalonzo, Embu mweza bodi Kalonzo, Kisumu yonze county mweza bodi Kalonzo, Mount Kenya yonze mweza bodi Kalonzo, Rift Valley mweza bodi Kalonzo, Taikuni yonze Kenya mweza bodi Kalonzo, Kirinyaga ya Wainguru county mweza bodi Kalonzo, Wabinya wa Masaku county ndwikalae na Kalonzo, Magao wa Maboko ndutembeae na Kalonzo, Gaba na kaluki mutua na kibudha mweza bodi mubizi, na mukweka na kima kimena na kiweukila cha mukamba. Bimbi yaini tunazo mioneza Kalonzo, na nyeno na mwizovyo ibila tutetheka yo mituki. Kwa uwa Kenya mwiko na kula mwizo mchene vyu, tuzubienzi no idu. Maete maboksi tubibye vyu, tutale kula ila zidu. Nenda kamba tukwata nena tutumia akili, tweka yo kwiwa akili na mbunge. Twagwiwa akili ni ma-MP na mangaba na tukumalukilaba, no mweno kambo ndukomye. Kwa uni mukulia muza bodi Kalonzo, watize Kalonzo ni mundu mwele na ndenda ziyaza no bizi na no ajenjinzi no idu. Paimu thana wazo kwata kipila zelekali nila iguyu, na yu nenda tu munejo.